Adieu, Milena Shevchenska. Ton nom se contemple dans l'oubli. L'amertume d'être vivante se fait légère sur tes épaules. C'est l'hirondelle traversée par le vent qui fonde un empire dans l'espace. Tu voulais pour l'amour la marée haute. Ce terrible désordre des âmes, disais-tu, ô femme de chagrin, quand tu te penchais sur lui. Il était couché, les paupières abaissées sur la peur de la fin du monde. Et ses mains insomniaques, si certains d'avoir palpé la mort, il te parlait de la clarté de l'inexistant. Les jours passés sans un regard comme des somnambules, dans cet œuf noir de la nuit, dans le grand lit obscur des langues mortes, et cette grande bête mélancolique, ceinte de rêves. Adieu, Milena Jeschenska. Tu ne t'arrêteras jamais de fouiller les colombes de la limite historique, brisant le terrible pavillon endeuillé des funérailles de navires. Adieu, Milena, tu fais exploser mon front. Tu as choisi parmi tes morts vivants les plus possédés, les fils les plus sombres du soleil, celui qui te ressemble. Il y a sur le visage de cet homme une bête tordue par le froid. Il feint de rentrer ses lèvres avec ses joues blanches de cadavre. Adieu, Milena, les deux villes et deux morts proches, deux extrêmes vides. La main que tu tends dans la nuit trouve un mur de pitié, Milena, Milena.